Samandaye. N'amahoro. N'amahoro. Urakomeye. Ndabona ubutama burakurembeje. Yego, burandemereye. Yego. Mutama. Yego. Mbe burya wewe muri iyo myaka yiwawe ntubona ko uriko uramanamaza? None ugomba ngire gute? Kumvi mutama, we nubona, raba amatayo, urabona amatayo ko nagumana akajene. Si je mbona ndamukorera umuti. Uhindura abari bashaje bakagira bakaba. Uko nyene mukama, nubivuze ahubwo uravugishijwe. None bigenda gute? Bandondera jewe samandari wamandara. None wewe niwe uhindura abatamu ukabagira abasore? Uko nyene. Samandari wa mandara. Wamandaranga. Umviriza muze, ndashaka kukurondera agakambare, nkakuzanira agakumi. Agakumi? Ego, gafise amaraso ashushe. Nawe ugaca uhindura agasore. Nawe ukaza urambara amabucikopa nk'aya iwanje. Ngaca nisazura. Umva cane. Kuyisazura? Ego, inoti gusa iyi ya 20, wewe ndakubwije ukuri. Nayo ni kibazo. Inoti zibiri za 10 10. Dimiri dimiri. Bajya abagabo babiri. Zibiri gusa. Babiri babiri bane. Impamvu ze urabwa. Usubira kuba umusore. Ego. Aho nzosimba nka kera. Umva. Yewe. Uzora wambara n'amabucikopa nk'aya iwanje. Nze kweli. Nzoca nshonesha ingene ndayibayibwire. Uyifatishe ngayifate nk'uko. Bayifate gutya. Ntubona mzee? Ayigire gutya. Apana ivyo biroro, ivyo ni biroro vy'umuceri. Mereza rero ayo mahera nigira. Hanyuma? Umvirize, uzoca uza kuwa gatatu. Urabona harya hari ibitoki vyinshi. Ndahabona. Harya nyene, uhagarare harya. Akamutoyi, agakambare, nzoca nakuzanira agakambare kawe. Muta. Kakiri gato. Umva, agakambare kacumuye, mereza ayo abwayo vemeye. Akira. Mzee. Ochi. Samandari wa mandara. Rwamandaranga. Mzee, kwa gatatu rero. Urabona harya hari ibitoki vyinshi. Ndahabona. Uzoca uza harya agakambare kiwawe kazoba kari harya. Mu bitoki byo kwa Suzana. Mukama mana. Aho nyene muta. Kwa Suzana. Kwa Suzana nyene. Muta. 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 Kwa gatatu nza kuzana agakambare nico samandari wa mandaranga. Samandari wa mandaranga. Nibyo. Hembega mukecuru. Oui. Namahoro ga mukecuru. Amahoro gose. We kuko umusaza na maki. Ngo masaza? Cyane gose. None ngire gute? Yo wori nyuma y'amajambere. Erega imyaka mfise ntiyimbi. Numuzi kamikazi. Kamikazi nuzi ko mungana imyaka. Uhora ubona, ntuhora ubona ko umengo nakajene. Basi yavutse imbere zanje. Yuto! Mugabo urabona wewe nawe tubashize hamwe umengo ni wowe umutamakazi. Ngira ndya nabi. Oyaye! Nuko uri inyuma y'amajambere. Hohinduka iki musaza? Ubivuze neza. Jewe sigaye abakecuru nabahindura bakaba inkumi. Mukuri kwa Yezu ndarahiye. Bigenda gute? Umaye inoti ya 20 ca ndakurondera agakambare. Agahungu kagishoboye kagifise inkomezi. Apana rujya rutamagwi wawe. Ukaronka amaraso mashasha. Ego. Ego. Wewe gusa umaye. Onyemera. Umva mana mana. Basi. Umva. Wewe ndakubwiye umaye gusa inoti yawe. Ya 20 ndashaka kurondera agakambare kakaguriza amaraso mashasha wacu ugacuba inkumu ukazurambara n'utujipo. Ayo yo ni make. Yampe urabe. 20. 20,000. Hamwe wiraba mu kiyo ukiyumvira ati uyu ni jewe cyangwa si jewe. Ngasubira Wotagata wewe. N'imitsi gaheba. Umva iyo madidani ufise ngaho iyo cahera. Ndabira gusa akavemirura. Nawe uyabika kure. Uyabika kure. Amahera y'abatamuka nzoshira mu isakoshi ishaka mbwiye gishasha. Ugiye kuronka agakambare. Cyangwa uzane yose. Reka no guharura. Arakwiye. Ni. Umviriza rero ku munsi wa gatatu. Urabona hajya ari ibitoki byinshi. Ibitoki? Ibitoki byinshi hajya kwa Suzana. Birimwe mwibimbara amasenge. Ego. Oya, ntabiriyo barabisituye. Hajya nyene. Ego. Hajya isa uzocuza. Uzosanga akakambare kawe kari hajya. Kari hajya. Ne mama, ugiye gutangata nubone. Ntagate. Yo mama we. Oyo! Mama utari wowa weye. None gabashivyo Samandari yambwiye. Batavyo mbona. Yambwiye ngo nganzo wasanga gakume ho nabereye ngaha. Nta gakumi ndabona nta niki. Sindavyumva. Wa muhungu basha ntabeshya. Sore yandondera nako nyene. Muta. Aha we wahaje gute? Gute? Hmm? Weho wahaje. Aha wahaje gute? Weho wahaje gute? Je nagas ni umuntu ndindiriye. Urindiriye nde? Nanjye n'umuntu ndindiriye. Ni sawa rero. Uwo muntu urindiriye ni wahe? Jewe nugomba kumumenya. None wahurindiriye nde? Ugomba kumumenya. Ha? Hewe. We. Hewe, urazi ngene wambeshe? Jewe nakubeshe gute ga muta? Ndabivugisha ukuri. Jewe narakubeshe? Warambeshe. Sinibuka neza. Ndaguha n'amafaranga. Je warampaye amafaranga? None. Ayo mafaranga wampaye nayiki? Mbwira. Jewe ndabivuga. Niwambwiye yuko nzohasanga agakumi ngaha. Jewe sawa, nta kibazo. Wavuze ko hama na wewe ko wari kuramwira induru nibiki? Je shaka umpa amahera yanje. Amahera yawe None wayama ntiwambeshe? Gute? Isaha twavuganye ntizari. Ehe, gute? Niwambwiye ngo hanzohasanga agasore gashushe. Muta. Kugira ngo arure uturaso. Muta, we sinakubwiye ko uzohasanga agakumi kagasore? Nakubwira nuyu ngaha. Hama we muta, kagakumi nakubwira nuyu ngaha. Nukuvuga rero muri ngaha mwese mwamaze kuhahurira, muramenyana, mwahahuriye rero. Rtiti. Uri umusuma. Uwo je twarahuye arampenda ndamukorera amahera yanje. Urumva gasoranga, erega dukwiye kuva ubuzima tukagira ubuntu. Nawe nuko byagenze. None niba ko yaduhenze kubera ubucucu bwayo. None nk'ayo mahera yazize iki? Twari kuyagura n'impene. Ayo mara niyoteje imbere urugo. None wowe kuki wavyemera? Narahenzwe. None wewe wahora ubigenderamo? Oya, ziko yambeshe ngo nzoca mpinduka ngo mbe agasore. Naje kwari uko yavuga ngo nzoca mpinduka mbagakuma. Mugabo turakwiye kwisubirako. Aya mafaranga twayakoresha ibintu vyotunze urugo, ariko uraba twarahenzwe n'abantu bahenda abantu. Hanyuma rero turakwiye kuva.